قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала беркате дойла вай вовшахкхетар. Тахана вайн даиманна хуьлуш долчу хьолашций юкъара хьал дийцар вай декхар ду. Вайна юкъахь лазар лаьтташ долу, вайна юкъахь сингаттам лаьтташ долу. Юха-юха дийцина, вайна юкъара дӀадаларг, цунна дарба карорг сатуьйсуш дийца дезаш ду вай иза. ХӀунда аьлча бохам вайна хуьлу дела. Вай дӀадина долчу хӀуманна, вай бераша дина долчу хӀуманна бохам ма юхане хьаьвзе вайна чу богӀуш бу иза. Цундела даиманна вешан самукъадолу хабарш а дуьйцуш, вайна хазахета цхьана томанна цхьа там лоьхуш охьа а хевшина, я гулделла, вай иштта лелчий, тӀаккха вайна юкъара лазарш дӀа ца довлу. Халахетачунна халахетийла иза, хазахетачунна хазахетийла иза. Юкъахь долуш долу хӀума вай юкъа а дуьллуш, маьждигехь адам вовшахкхетачехь, хьуьжар елла хьуьжарехь, школа елла школехь, пхьоьгӀа елла пхьоьгӀанехь, юкъара лазар дуьйцуш, къаношка ладугӀуш, воккхачуьнга ладугӀуш, хьекъал долчуьнга ладугӀуш, нахана юкъахула лелаш волчуьнга ладугӀуш, политика юкъахь болх беш, политический деятельность евзаш, руководство евзаш, Ӏедал низам девзаш волчу стаге ладугӀуш, делахь хӀокху ситуацина хӀун дара те, дийр дара те аьлла, оцу гӀуллакх анализ йоккхуш, вайна пайде хин долчу агӀор вай даха ца гӀерташехь, вайна бохам хуьлу. КӀезиг бохам ца хуьлу, боккха бохам хуьлу. Адамал сийлахь хӀума ца кхоьллина Дала кху дуьнен чу. Дала уггар сийлахь кхоьллинарг, уггар Дала кху дуьнен чохь даздина кхоьллинарг адам ду. «ولقد كرمنا بني آدم», аьлла, Дала хьекъал а делла, и хьекъалций къамел а деш, Дала Ша сийлахь кхоьллина адам аьлла. Хьекъал делла цунна. И хьекъал бахьана долуш Дала вайга къамел дина: «ХӀай ийман диллина нах! ХӀай нах! ХӀай бусалба нах! ХӀай адамаш!» бохуш Дала вайга къамел до, доккха хӀума ду иза. Цул доккха хӀума дац, хьан цӀарций Дала хьоьга къамел деш хилча. Хьо адам ду, адаме Дала къамел до. Хьайбанашка ца до, кхечаьрга ца до, адамашка къамел до. Цундела Дала хьекъал долуш волчу стагана, адамана тӀе декхарш а техкина. Дала хьан оьгӀазалла тергал йина, хьо оьгӀазваханера аьлла, я хьан самукъа тергал дина, хьо самукъане вара аьлла, дахаран бакъонаш ца ехна. Оьрсийн маттахь аьлча, дина бакъонаш объективно дӀаяхьа езаш ю. Хьуна там хилийла цуьнах, хьуна чам байла цуьнах. Хьуна дезийла иза, хьуна ма дезийла иза. Хьо вуьйш велахь, хьуна цхьана новкъарло хиллера аьлла, дукхах болчу нехан маслахьат тергал дина охьаехкина ю шариӀат бакъонаш. Суна и дезахь а, ца дезахь а. Суна цхьа дегабаам хиллера аьлла, дерриг нах хьо бахьана долуш бала безаш бац, я хьан самукъадаьллера аьлла, ахь куьйгаш тоьхнера аьлла, верриг хьуна халавала везаш вац. Дахар шен бакъонаш ю. Вай динна конституци, ислама, Къуръан ду. Оцу Къуръанце вай ца даьхкаш ца довлу. И Къуръан вайна кхетам белларг. Оцу Къуръан кхетам муха бу? Ӏама ца бичахь, и хууш бац, и хуийла а яц. Мел йоккхий переводаш ахь ешахь. Тахана вай тидам тӀебахийта безаш долчу даккхийчу хӀуманех хӀума хӀун ду аьлчи, кху бусалба динанна хӀара дин ца девзаш хийра нах бу. ХӀара дин доцуш боху маьӀна ду цуьнан. Генахь бу уьш хӀокху динан, уьш керста нах бу. Шена ца девзаш долу хӀума генара зурма хаза ю олуш кица ду-кх вай. Хьан юьртара воцу молла а веза хета хьуна. Хьан юьртара воцу эвлаяъ а чӀогӀа хета хьуна. Хьайн махкара воцу Ӏелим стаг веза хьуна. Хьайн махкахь сийла, иштта цхьа тамашийна менталитет йолуш къам ду вай. Цхьа вешан мехкан, вешан мехкан эвлаяий, вешан мехкан Ӏелимнехий, вешан мехкахь долчу хӀуманна дозалла ца дан, даже футболисташ, кхин башха коьрта хӀума доцчунна цхьа дахаран самукъа ду иза. ПаргӀатонна, самукъаненна араволуш хьажаш хӀума ду иза. Уьш хӀун неханаш бевза вайна? Учёнаш неханаш бевза вайна? Ӏилман дай неханаш хила лаьа вайна? Массо а хӀума эвлаяъ верг неханиг ву, кху махкара ца хилчхьана, цхьа нехан цхьа иштта кхоллаелла. Ткъа шен махке оза безам болуш, шен махкаца бала а болуш, кху махкахь хир вацара, со хьо Ӏаш волчу меттехь хила везаш вац хьо, дика. Хьо Ӏаш волчу меттехь хила везаш вац хьо, паргӀатончохь ваха хьажа везаш. Хьо Ӏаш волу меттиг яц ахь хаза ян езаш ерг, та ян езаш ерг, цӀан ян езаш ерг, хьанал яккха езаш ерг, къахьега дезаш ерг, болх бан езаш ерг. Цундела и вай санна кхин къаьмнаш а ду. И дин шайн доцу дела, хӀара дин доцуш волу стаг меца ву. И вуьзу ву, дино бен вузош вац стаг. Са дин доцучо дузош дац, син кхача боцу. Оьрсаша бен олуш дац цунах духовность олий. Синал. Цара динах религия аьлла ца Ӏа, духовенство, духовность. ХӀунда аьлча и син кхача болу дела. Хьан са дузош дац дин доцучо. Хьо Ӏеса мел лела, хьан са къийлалуш ду. Хьо Ӏеса мел лела, хьан са къийлалуш ду. Хьуна сингаттар мича боху хьуна? Ва вала вала со сагатделла, дӀадаккха деза хьарам хӀума. ДӀацӀанвала хьажа, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, 15 дагарде, кханенга айхьа дӀатоьттуш долу хӀумаш лама. Лама сигерка юьтур ю, ула къаьркъа дуьтур ду, цул тӀаьхьа догӀун зулам дуьтур ду, цул тӀаьхьа къола дуьтур ду, тӀаккха зетка юьтур ю. ЦӀеххьана уьш ша дерриге вовшах а кхетта, цхьа дӀа а ца даккхалуш, хьо метте са дукъ лой, айхьа хӀун лелор ду ца хууш вуьсу хьо тӀаккха. ТӀаккха хьуна хьайна чу жин доьлла а моьттур ду, тӀаккха ахь Къуръан деша стаг вало а там бу, вала воллуш ву со больничкахула лелор ву, нерваш хӀаллакьхуьлу хьан. Меца ду вай. Бусалба ду бохуш долу вай меца ду, вайна ца хаьа иза. Вайна маца хаьа, вайн гай маца елча хаьа. КӀелбуьллуш болу мотт бакъбелчий хаьа вайна кӀеданиг безий. Бежанна а хаьа ша маца делчий, хьаьвда диканиг дезий. Керт йохайой нехан безаш долий. Цуьнан цхьа а бакъо яц. Ткъа вай нехан керташий, хьайн луъ-луъчохь межарг бууш, хьайн каял яьлча, хьайн луъург дешаш даха дахкийтина дац, вайн бакъонаш елла. Вайн дазонаш тоьхна. ХӀунда? Вай хьекъалца кхоьллина долу дела. Цундела и нах, кху бусалба динан сингаттаме болу, цхьа хӀума тӀе ца тоьуш болу, меца болу, оцу керста нахана дезаделлера хӀара. Талла буьйлабеллера уьш, бусалба дин шорто яржа йолаеллера. ДӀадаханчу бӀешар чохь исламский халифат цхьана наха гӀо деш, и аьлча мегаш бац цхьаболу нах. Саудовский король династи бухо Саудашха Мухьаммад бин Абдул-Ваххабс гӀо деш, исламский халифат йохийна ю. Иза шеко йоцуш йохийна чекхъяьлла цара дин ду и гӀуллакх. Цара йохийна иорданский короли дас хьалха а ваьлла, цунна цӀе йицъелла оцу британский шпион Кессинджер хилла, Кессинджер цхьа цӀе йолуш цхьаъ ву церан. Оцу шпионо и арабский карта, и Ӏарбийн мохк революци, арабский революци, турецкий революци, национализм юкъа а яьккхина, тоьхна дӀаяхийтина ю халифат. Йоха иштта йохийна ю иза. Йохочу хенахь иштта йохийна ю иза. ӀегӀа а беш, использовать а беш йохийна ю. Цара-м шаьш йохайой ца хиъна. ХӀунда аьлча гӀант дезаро, коьртал дезаро стаге дойтур доцуш хӀума да а дац, наркотикал хала зависимость ю и. Цкъа стаг кхеттачул тӀаьхьа, цхьаволу стаг ша министр дӀаваьккхичи, талха а телхий галволуш ву. Карара даьхни дӀадаьккхичи, хӀунда аьлча зависимость хуьлу оцу хӀуманна. Иштта болуш болу и нах, оцу махка а баьхкина, и вай халифат йоха а йина, 1924 годехь упразднить дина, тӀаьххьарлера халифат Франци эккха а вина дӀа а ваьккхина, хӀара бусалба мохк боха а бина дӀасабаьккхинчул тӀаьхьа, дин дохош, шайн хирг деш, 20-гӀачу бӀешар чохь Ӏелим наха ницкъ беш, Ӏелим наха багош дӀа а къевлина, цаьрга дин ца даржадайта гӀерташ, Европе кхечахьа водург водуш кхин хуьлуш, и нах дӀа а лелла, хӀара дин довза доладеллера. И дин дохо арабевлла болчу керстанехан ког ца хӀоьттира цу тӀехь тӀаккха. Цара миссионерский организацеш кхоьллира. Миссионерский организаци болх хӀун бара? Бусалба динан идеологи, вероубеждени галъяхар. ХӀара бидӀат ду, хӀара суннат ду, хӀара дича керста хир ву, важа дича и хир ду, Къуръан чу Дала хӀокху аятехь хӀара боху, вукху аятехь важа боху, Къуръан цхьатера дац шу суннатехь. Иштта ай боху, вукху куьйгаш хӀокху тайпара дахка боху бохуш, вай идеологи, вай динан тешам, вай ийман галдаккха хӀумаш юкъа а кхуьйсуш, хаза нехан санна яккхий харжаш а еш, и шайн миссионерский движенеш, кхин обычно такълид йоху традиционный методаш лелош хьабохуш бара уьш. Цуьнан эффект йоккха ца хилла, хӀунда ца хилла? Бухахь болу Ӏелим нах шаьш бойур белахь, чубухкуш белахь, дуьхьал болх беш, жайна арадоккхий, газет тӀетухий, статья язйой, маьждигехь нахана объяснение еш, баккхий Ӏелим нах Ӏарбойн махкахь хилар бахьана долуш, эцо эффект ца елла. Царна хӀара бусалба дин даржар чӀогӀа дезаш дац. ТӀаккха цара хӀун дина? Царна кхечу агӀора ойла йина. ХӀан-хӀа, хӀара дин хӀуъа дичи, шайна юкъахь галдаьлла Ӏаш дац, вай хьаха деза кхечу кепара герз даккха. И бусалба нах шаьш тешар а болуш, Царна юкъахь либералисташ кхуллур бу вай, светский нах кхуллур бу вай, интеллигенци ю аьлла Ӏеса нах кхуллур бу вай. Оцу наха ламаз-марха долче а гӀерташ, бусалба дин цхьа обрядаш кхочушъеш, но бусалба дин ца лелош, нах вовшахкхетар бу. Цара а гӀо дийр ду. Бух, и бух кечбинчул тӀаьхьа вай новый керла герз кечдийр ду цара. И хӀун герз ю аьлча, терроризм, экстремизм, радикализм ю. Амма и дӀагӀур дац, хьаоьцур дац цара иза. Цхьа хӀуманах хотта деза иза. Исламский, исламский, исламский аьлла, уьш тӀетоха деза. Исламский терроризм, исламский экстремизм, исламский радикализм. И кхоъ вовшахтоьхна, и чу юкъадоккхур ду. Вай хӀо меттацахь дийшина Ӏийр ду. Вай топ къустур яц, вай герз уьш вовшахлеташа цара шаьш хӀаллакбийр бу, эшахь цига дӀа а дахана тӀе вай хӀаллакбийр бу уьш. И герз кхоьллина цара. Заводаш, институташ бохург ду-кх, шорта ю церан и герз. Краеведческий институташ ю, целый национальносташ Ӏамош, нехан мехкаш Ӏамош, востоковеденеш институташ, целый белхаш бу, царна чул дика церан мохк бевзаш. Годами и мохк изучить бина, нехан менталитеташ изучить дина, нехан традицеш, нехан Ӏадаташ, и мохк полный изучить бина, жехӀалалла, сонталла йолчу нахана юккъехь дӀадоьдуш дерг терроризм, экстремизм бохуш долу хӀума аьтта дӀадоьдий хиъна, хӀан Дала шоьга лате ле боху аьлчхьана, халифат боху дош аьлча ма вай хьерадевр дуй хууш. ХӀунда аьлча каждый мусульманин, хӀора бусалба стаг ма вай сатуьйсуш, таханчул, кханачул тахана хир яцара те халифат бохуш. Но и хуьлийла дац. Реально хӀоьттина хьал, бусалбанийн хьал не позволяет создание исламского халифата. Цунах агӀо бац, цунах хила цхьа а агӀо. И вовшах муха тоха езаш ю, цуьнан бехкамаш и муха хуьлуш ю хиъчи, массо а дӀо вист ца хуьлуш Ӏад Ӏе везаш вара. Но и хуийла дац жехӀил стагана, Ӏилма доцчу стагана. Цунна тоьаш ду, цхьа ши ма гӀу стаг ӀегӀо, вайн керстанаха вайна тӀехь дерш хьовсийша аьлчхьана, оьгӀазалла хьалагӀоттахьа, ахьа оьгӀазалле хьаьжча цкъа а объективно хьожур вац цхьанне хӀумане. Делахь Дала суна хӀун бакъо елла те хӀокху хӀуманна тӀехь дӀагӀо? Со вуьйш велахь, соьга иштта дӀагӀо бохуш хилча. Цхьа а правилаш йоцуш, керста хилчхьана я бусалба хилчхьана, бусалбаниг малейший сомнение ю аьлла, керста ву вай олуш хилча, малейший сомнение ю аьлла, ИГИЛ-о тораш дечу, коьртеш дӀабохуш хилча, Ӏеса стаг вуьйш ма вац. Цхьа кӀеззиг йолу Ӏесаллаш тӀе гӀуллу бе. И Ӏесаллаш хьоьга доказать лур яц. Масала, зина, прелюбодеяние олу цунах гӀазкхийн маттахь. И ахь хьалаьцча, глава государства даже, судья не имеет права, ни следователь, ни прокурор. ХӀунда аьлча это жизнь, личная жизнь человека. Личность юкъаэтта бакъо йоцу дела, не имеет права признательные показания. Ахь зина дирий ала йиш йолуш вац бусалба динехь, шариӀат судхо, я гособвинитель, я глава государства. Он не имеет права. ТӀевеанехь, ас зина дина аьлча, хьо хьерам ца ваьлла, веххир ву хьо. ХӀунда? Мехкан, халкъан сий лардархьама, и ала йиш йолуш вац, и цуьнан признательные показанияш яха йиш йолуш вац, зина хьокъехь, стеган сий долу дела иза, честь задеть еш хӀума долу дела иза. Ша виъ теш гучу а ваьлла, и виъ теш вай масийттаза вийцина-кх уьш муха хила веза. Реально, истори чохь, 19 бӀешар чохь виъ теш хилла, зинана наказание йина яц, я луш яц иза. Виъ теш бохург онда хӀума ду иза, виъ свидетель бусалба дино магош волу. Оцу тайпана честь задеть еш йолу преступленияш хуьлу, кхин йолу преступленияш уголовный хуьлу шариӀатехь. Царна шайн свидетельш беза. Нахана зуламе Ӏорадаьлла, сецалуш долу, зуламе даьлла долуш долу хӀума сацадар и ша хӀума ду, цу тӀехь свидетельш беза. Признательный яха йиш йолуш меттигаш ю, ткъа и санна долчу хӀуманна яха йиш яц. Ткъа вайна хьагуш дерг хӀун ду? Ӏесаллаш бахьана долуш, багош, Ӏесаллаш ю олий цара олу, цу тӀехула такфир дой, таг вага а во цара, хӀуш санна коьртеш а догӀу цара, охьакхуьйсуш йолу нехшалла беш адам ца хеташ. ХӀунда вайн кечдина герз хьаделла ду, вай хьекъал дӀадаьлла ду. Цундела вай хьекъалш чу хӀун диллина? Вайн действительно оцу телевизор чохь исламский терроризм аьлчи, вайна юкъахь болу нах вай цернаш тешна ца Ӏаш, уьш шайн бусалба нах кхоьруш бала бохкуш бу. Вай Российский Федераци дехаш долуш, хьо за граница хадочу хьайн моьттар ду хьуна хьо юкъе, гӀодаюкъе доьхкий диккхина, эккха вогӀуш ву, оццул чӀогӀа аэропортехь хьох кхоьруш 6-7 сахьтехь латтох цара. Хьо доьшуш вуй хаьа царна, къанвелла 40 шо кхаьчна вуй хаьа царна. Хьо болх цӀахь мичахь беш ву, хьуна чул дика хаьа царна, хӀунда аьлча церан массо а досье, схьахетарехь, хӀора стагана тамашкахь охьаехкина архиваш ю церан тӀехь болх бина. ХӀокху маьждигехь мел дуьйцург, цӀахь мел лелорг шайн дӀахьош охьадуьллуш ду цара, цӀа вогӀуш цара мел йо допрос охьаехкина цара, иштта суна схьахетарехь, хӀора стагана охьа мел елларг ягаре йолу цкъа а цара шаьш талла дог догӀур долуш, оццул ду-кх иза. Кхоьруш бала бохкуш, уьццул шек бу уьш. ХӀунда аьлча хьо доьшуш хилча, хьо Ӏилма Ӏамош хилча, мостагӀа волуш санна хета царна хӀинца а. Кхерийна уьш. Вай ваьш кхерийна, вай ваьш кхоьруш ду, муьтӀаӀелим ву аьлча, хьуьжар ю аьлча, Ӏелим нахах, муьтӀаӀелимех шекдевлла вай даима, хӀунда аьлча вай бохамаш лелош оцу дин цӀарах, оцу динах а хӀоьттина и ши-кхо дош. Нах кхерош, бусалба динца ду моьттуш, и нах хӀаллакбар, и терроризм, и нах таг вер, и нахана юкъахь эккхар, машенаш лелхийтар, доьхка эккхийтар, и дин ду моьттуш, оцу цхьана наха муьтӀаӀелим ву олий цхьаъ волу, дин лелош ву ша олий, цуьнан цӀар тӀе а хӀуттий, и динах а хӀуттий кхочуш до цо. Вай вешан нах бу-кх стаг хьуьжаре ца вахийтал, уже кхоьруш, хӀун дийр ду ца хууш, стаг талхарна кхоьруш, динах дог даккхархьама дина хӀумаш ду уьш. Вай хьаэцна и герз. Вайна мега-кх, терроризм хьаэцна вай, экстремизм хьаэцна вай, уьш дӀабийшина Ӏаш бу-кх наггахь тӀехула кема а хьовзош, тӀе бомба а тухуш. Бусалба наха вовшаш тӀехь деш дерг къаьхьа ду. ХӀинца хӀокху кхочу и юха сих-сиха. Цхьаьнцце дага а ца волу иза, мила ву ца хаьа цунна. Ламанан хьегӀахь ву хаац, гӀум аренгахь ву хаац, я гӀали чохь, дворец чохь Ӏаш ву хаац, мила ву ца хууш, халифат ву. Хьан хаьржина а ца хаьа, хаьржинарг мила ву, хьан хаьржина хууш ца хилча, халифат муха хуьлу иза? Халифат Ӏусман, Абу-Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏела хоржучу хенахь, Ӏусман халифат хоржучу хенахь, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф шайн цӀа а вахана, ша вехаш волу шайн тайпанан божаршка хаьттина ца Ӏаш, оцу кирханаш тӀехьа ган йиш йолчу дӀаличкъина болу хийра зударшка цхьаьна кирхан тӀе а хӀуттуш, Ӏусман халифат вахийта реза юй хьо? Ӏусман халифат вахийта реза юй хьо? Ӏусман халифат вахийта реза юй хьо бохуш, хӀоран цӀарца шайн цӀахь мел волуш волчу стаге, 15-ра мел ваьллачу стаге а хаьттина, цул тӀаьхьа церан векал хилла, бен Мадинат чу хьавеана вац. Со сайн къомо векал ви, куьйга тӀе куьг тоьхна Ӏусманца байӀат аьлла. Уьш иштта бен хаьржина бац. Халифат бохург хӀун ду? Векал бохург ду-кх представитель народа. Он от имени нас должен править над нами, а шена луъ-луъучу кепара цхьа группировка бандитский хьалха а ваьлла, ламанан хьегӀа лечкъина ву, гӀамар арахь ву, хьуьнчохь ву ца хууш, акха мовсар санна Ӏаш волчу стагана тӀехь муха хӀуьттур ду? ХӀунда дац хьекъал? Бусалба дине ла хӀунда ца дугӀу? Бусалба дино санна и терроризм, экстремизм, радикализм инкарло еш хӀума дац. ХӀо исламан динан конституци Къуръан ду. И Къуръанна вай кхочушдарехь масал пайхамар ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа дахаран новкъа а даьккхина, на практике и использовать деш, применять деш, вай Ӏамош исламан шариӀат ду. Цуьнах шариӀат олу. Тахана вай цуьнца дехаш ду бохуш вай делахь а, вай оцу Къуръанций даха деза. Хьо оьгӀазваханера аьлла, я со оьгӀазваханера аьлла. Хьо со мила цо саца а вина, суна допрос йинера аьлла со, я суна муьшкаш йинера аьлла, я хӀуьттаренна цо суна. Тахана со, я имам ву бохуш волу, масала, хийла ледарло дер ю соьгара. Можа цхьаьнгахьа оза безам, со вац ледарлонаш йолуш. Вай кхиа а бина, вайна юкъара нах бу уьш, учительш, бераш хьеха ма-деззара хьоьхуш берриг учительш бу. Тоха ца езашехь ца тухуш бу уьш. Оцу уьш шена хьалха долчу бераш юкъахь оза безамаш бо учитело наггахь цхьаволчо. Лоьраш вайна ма-беззара бу. Берриге охьахевшина Ӏаш болу следовательш бахь, прокурорш бахь, вайна ма-луъу бу уьш ша берриге. Объективно шайн я ма-еззара следстви еш, я ма-еззара надзор еш верг хуьлу. Шена догӀун кисана йогӀучу хӀуманна я кхечу агӀор зулам дан гӀерташ, я шен балха тӀехь шена кхиам баккха гӀерташ, кхиерг ян гӀерташ, хьалавала гӀерташ, гӀучӀунаш кегош верг хуьлу. Уьш хӀун вай, вайна юкъара бац уьш, вай бераш дац уьш? Вай Ӏамийна бац уьш, вайна юкъара дӀабахана бац уьш? Иза уьш бу-кх уьш учителерий, милцочуьнгарий, хьаьнгарий, хьалхаваьлла имамерий, Ӏелим стагерий, оза безам болу, харцо йолу, хӀуъу нисло. Но это не значит, что вся власть виновата. До охьахиъна Ӏаш волу паччахь бехк ву тӀаккха. ХӀора стаге догӀун научныйш деш, лергаш дехкина Ӏаш ву и. Он порядок ю, машина ю запустить государственный болх беш. Хьо хаьхкина йоцучул машина ледарло яьлча, машен хаа а ца ло. Чиркх байчий а ца хаало цунна, дӀайоьду иза. Хьуна а ца хаало, дӀа охьа а ваьлла, цунна кхо хьо лелаш цхьаммо. Тормозной чиркх леташ бац, суна-м ца хаало, цхьамма ала цара, цкъа а хиъна а бац, и леташ бу бац. ХӀунда аьлча чухе ас тормоз еттарх суна тӀехьа бӀаьржа га ма ца го, цхьамма ала дезаш ду соьга, донос ян еза, тӀекхачо деза иза. И цхьа ледарлонаш нахера яло, со бахьана долуш дала деза вай шадерг. Я сан яам яцара аьлла, со эккха ваха везаш ву, дерриг халкъ суна тӀехь хӀотта деза. Ас хӀаллакдан деза шу. ШариӀато ма-бохху даха маца хуур ду вай? ШариӀат дезаш дала дохкуш ду вай дӀаладоьгӀча? И шариӀат дезаш ву боху уггар чӀогӀа хьераволий хуьлу-кх, хӀунда аьлча юкъадиллина даьлла-кх вайн. Цундела вай кхоьру хӀо маьждиг чу дахка кхерчу хьалха доху, хӀунда аьлча маьждиг оьккхуьйтур ду, Ӏелин нах бойур бу, имамаш бойур бу. Вай дерриге дин урхалла, порядок, безопасность, стабильность, духовность, истори, культура, Ӏелим нах дӀабаьхча, вай цхьа а дахар ма ца хуьлу. Уггар хьалха марал телхаш ю хьан. Юха Ӏелим стаг ваций хьан махкахь? Дика хилийла, вон хилийла. ШариӀат кхайкхош стаг ваций, хаа хууш волу? ХӀун хир ду вайна юкъахь? Цхьаммо цхьаммо гӀончаш боьшур бу гӀазкхийн маттахь, вукхо важа английский маттахь боьшур бу. Ткъа шу вовшах лата гӀертар ду. ГӀерта ма гӀерта, шайна ца хууш долу хӀума а уьш хийла пхьоьханашкахь вовшах лата гӀерта шу. Делан Къуръанара суна-м иштта хезна цхьамма олуш, Делан Къуръанара суна-м вуьшта хезна вукхо бохуш. ГӀерта ма гӀерта вай? Ӏилма доцуш. Аша хӀун дийр дац тӀаккха шайна юкъара Ӏелим нах дӀабевлча? Дагавала стаг ца хилча, аша хӀун дийр дац? Вай бохург ду-кх, со хилийла, шу хилийла, цхьаъ ду вай. Цундела бакъонций даха деза вай. Хьан халахетаршций, хьан хазахетаршций хьо реза вар вацар. Хьуна къахетарий, хьуна бакъ ца хетар да дац. Люди должны жить по правилам. А правила Господа самые лучшие, уггар диканаш вай довза а девзаш, охьаехкина ю уьш оцу Дала. Цаьрца ца даьхча вайн кхин да агӀо бац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, халкъе массаьрга а ваийтина ву иза. Бусалбачаьрга а, бусалба боцучаьрга а уммат шиъ ду вай. Иман диллина уммат ду, иман диллаза уммат ду, и шадерриге цхьа уммат ду. Цундела Къуръан чохь уггар хьалха Дала хӀун боху? «فبما رحمة من الله لنت لهم». Делан къинхетам бахьана долуш ву хьуна хьо, я РасулаллахӀ, кӀеда-мерза ву хьо. Челакх вац хьо. Налево-направо коьртеш туьйсуш вац хьо. Хьайн луъу-луъург лелош вац хьо, кӀеда, уггар хьалхара куц кӀедалла, къинхетамалла, марзалла, эсалалла, и ду-кх хьоьца. Хьо вахийтар мисси ю-кх къинхетам. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Ӏалам, хьоьх, соьх, гӀазкхичух, копурх, хьеннах къинхетам бан вахийтина ву хьо. «فبما رحمة من الله لنت لهم». Оцу хьайн асхьабаш, и асхьабаш хӀун, беш дина бусалба дин хилла моьтту шуна уьш? Молчо молуш, вехаш верг вехаш, халаволург халаволуш, зина дечо зина деш, вуьйчо вуьйш, шен хиг деш лелла нах бу уьш. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан общество муха йина? Бакъонашций хьовсал, хьайна хала аьтто тӀе хӀоттахь, хӀара ю хьуна хьан бакъо. Дала хьайга аьллачохь бен тур ойур дац ахь, хьо вуьйш велахь. Дала хьайга аьллачохь баттар дуьллур ду ахь, хьо леш велахь. Хьайга Дала бохург бен дийр дац аьлла. Бакъонашций баха ховшийна-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хилла-кх церах уггар дика чкъор, мел чӀогӀа поколени кхиийна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда цуьнан кӀедалла, къинхетам бахьана долуш. Цо уьш байа, хьо вуьйр ву ас, Абу Бакр Сиддикъ, аьлла. Хьо керста ву, Ӏумар, хьо керста ву, хьо со вен веана ву, ве и. Ӏусман вей дӀаваккха. И хиллехь цуьнан мила хилла вара накъостий? И байа ваийтина хилча, байа ца безара цо уьш? Вай байа безаш белахь, вай вовшийн дайа дезаш делахь, вай тӀекхаччалц эккхийта везаш велахь, вай массо а стаг вен везаш велахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀа ма валло, нах бойуш хӀунда ца волавелла? ХӀунда балийна цо уьш иймане? ХӀунда бина цо уьш кхетамча? ХӀунда балийна? ХӀунда кхетийна? ХӀунда хьегна 13 шарахь къа тӀеетташ? Сийсазвеш, кхин шайн дан хӀума ца хилча, эмкал кӀорни тӀехулара чкъор цӀа дуй, бер цӀа оха вай. Хьайбаний гӀуллакх. И кӀорни йийна йолу эмкал чуьра хьаяьккхина йолуш йолу, и кӀорни тӀехула долуш долу и бер цӀа дахьа а хьой, цунна тӀедоьттина-кх цара. ТӀаккха Ӏадийна-кх иза. Дала хьала айа ца аьлла цуьнга эцу хенахь. И айа дезаш меттиг ю, и чудилла дезаш меттиг ю, и баттар, и тур. Шен луъу-луъург лелош ца хуьлу. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жуьгтийн хьокъехь, цхьа жуьгти бахьана долуш 10 аят даийтина Къуръан чохь. Цхьа жуьгтичун харцо йина аьлла. И жуьгти, тахана и жуьгти вай мостагӀий белахь, и жуьгти христианаш, юкъахь и кхиболу керстанаш Ӏачу хенахь, бусалбачул чӀогӀа бакъонаш ларйина-кх бусалба дино. Цара шайн мекарлонаш, цара шайн ямартлонаш лелош а, цаьргара преступление доказать яллалц, цаьрга харцо кхайкхийтина, цхьаллиг цхьана паччахьо до того чӀогӀа ларйина-кх бакъонаш. А, со ву бусалба, со ялсамане гӀур волуш ву, ас хӀуъа лелийча, вен веза и ца баьхна цхьаммо бусалба наха, хӀунда аьлча уьш кхетош, Ӏелам нах, ладугӀуш нах хилла. ХӀинца санна кура ца хилла адам. Я хӀинца санна дуьзза хилла хир дац. Вуьзчу стагана я дин да хила лаьа, я тхьамда хила лаьа, я цхьанна тӀехь куьйгалла дан лаьа, вуза а вузе. Вуьзчул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча вуьзза иза, кхин цунна дан хӀума а дац, цхьа нахана тӀехь куьйгалла ца дича, цхьа хабарш ца йича. Дала Къуръан чохь боху: «ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا». Фанатизм юй? Фанатизм. БӀаьрзал ю иза. Оза безам бо, оза безамца йолу бӀаьрзал ю иза. Хьо бусалба ву аьлла, и стаг муха велахь бусалба ву аьлла, оза безам бар, цо хӀуъа лелийча бӀаьрзе. Я хьайн мазхӀаб, я хьайн мнение бӀаьрзаллица хьо Ӏаш ву-кх хьайна хеташ йолу мнение. Хьо телхаш вахь стаг вуьйр ву. Бусалба дино и бӀаьрзал дӀаяьккхина ю-кх. Хьан мненица йолу бӀаьрзалла, хьан фанатизм. Хьан мазхӀабца ерг, хьан динца ерг фанатично ма хила. Убеждённо хила, теша, цкъа хьалха. Доводаш бусалба дино тешийна, убеждённо хила везаш, фанат хила везаш вац. А бусалба дино муха кхетош ву? Кхечун диалог вести яь, хьан некъ каро Ӏамош ву. ОьгӀаз воьде, ша хӀун юьйцу цо, шен баге а нагиш, со бакъ ву, со суннат тӀехь ву, ас и ду аьлла дӀавахар, это не религия и не иман. Это фанатизм. «ولا يجرمنكم شنآن قوم», нах ца безаро, «على ألا تعدلوا», нийсо цӀена тӀе ма хьойла шу, боху Дала. Будьте справедливы. Шун ненависть бахьана долуш справедливость гал ма довлалаш. Ма довлалаш, и керстанца хьан хилчи, хьаьнца хьан хилчи. Жуьгтичо гӀагӀ лачкъийна аьлла, гӀийла ийман долчу бусалба нах цо лачкъийна ду аьллачу хенахь, Къуръан чохь ас ма аллара, 10 аят доьссина, пайхамаре дӀа муха долийна хьовсийша къамел, сурат Ниса. «إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما». ХӀай Делан элча, боху Къуръан чу Дала, оха и Къуръан бакъонца доссийна ду хьуна тӀе. Бакъонаш ю уьш. Хьуна хетта-хеттарг, хьуна деза-дезарг лелийла дац хьан. Нийса бакъонаш ю уьш, цаьрца дӀавахча бен хьо конец, результат не бывает справедливым. «لتحكم بين الناس بما أراك الله». Дала хьайна гайтина долчунца ахь нахана юкъахь хьукм дайтархьама. Варийлахь, ямартчу нахехьа довхо ма хилалахь. Хьулам беш, питиш буч, вайна юкъахь мел хилла девне веана, ши стаг бакъ хуьлийла а яц, къокънеца дуйнаш буш. Машен сиз даьккхина вайла, хӀума йоцу хӀума йохку, 500 туьма бахьана долуш, ва, ва, къокъ принцип ван шаьш бохуш. Цаьрга тӀаьхьахӀоьттина 10 стаг хир ван, хӀоранга хьан и харц хӀу айина. Оццул тамашийна къам юкъа йолу нах хуьлу вайна. И харц хӀу айи, тӀаккха пайхамаре хӀу аьлла Дала, бакъо йитинарх: «Варийлахь, варийлахь! Жуьгти варий, керста варий да дац хьуна. Ямарт хьулам беш, ша динарг къайла а даьккхина, пуьчаш боьттина тола гӀерташ волчу стеган гӀоьнча ма хилалахь, виталаш и жуьгти, Ӏад бакъо, харцо ю аша цунна тӀекхийдош ерг», аьлла. Оцу бусалба бу бохуш, гӀийла ийман долуш. ДӀа иштта долуш, цу хьокъехь 10 аят доьссина. Мадинатахь гӀараваьлла хӀо бусалба дин мостагӀа дӀахӀоьттина бусалба ву ша бохуш лелаш верг мила хилла? Ӏабдулла бин Убай хилла. Вийний и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дера ца вийна. Бусалба воц, Къуръан чу аят даийтинчу нехан ца вийна. ХӀунда аьлча вай девзаш. Даг чхьа дег пайхамар аьхкина дац, со нехан дегнаш ахка вахкийтина. Хьан гуччунца дийр ду-кх ас хьога? Хьо велира мунепикъаллича неха деш. Мунепикъал бохург ду лицемерие, даг чхьа хуийла дац иза. Невозможно даг чхьа дег дуй? Невозможно. Даг чу хьоьжуш дог дац те, хьан мнение хӀу ю, кӀоргенаш чу а хьо мила ву кего? Хьажа хьаьжа, хьан и бух талла ца бах вай. Ахь лело, ла илаха иллаллах багахула хьан бая. Сужудехь вуй хьо. Ламаз деш вуй хьо, уггар кӀезги. Ла илаха, уггар кӀезги, ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах уже бусалба стаг ву хьо. Если мы не доказали, что ты кафир, и мы должны тебе давать шанс через суд доказать. Не просто так кафир. Не бывает так. Ца хуьлу иштта. Невозможно. Бусалба динехь дац иза, кхечахьа хӀун ду ма аьлла суна. Цундела и мунапикъ, пайхамар, Ӏалайхиссалам, и велчахьана цуьнан кӀант веанарх: «Я Расулаллах», кӀант дика кӀант хилла цуьнан, бусалба, бакъ бусалба сахьаби ву. И тхан да велла. Шен дега къинхетам бара, вайн да-нана де деза а олу, вайн базарахь жижиг оьцуш болчу нах бу баха юкъахь лелаш, кафирш урс хьаькхна, доккха хӀума дац иза. Мехаш юха бан беза моьттуш нах бу. Малейший хӀума ду, ахь керста вахийчи, и сан йоӀ хьайнийха, иза дӀаелла алахь, ши теш волуш дӀалун, иза жуьгти дӀавахийчи, мах хуьлуш бу-кх цунах. Я его уполномачивал, уполномачивание ечу хенахь шариӀатехь ни свидетели не нужны, ни ислам не нужен, хьекъалла, кхетам нормально кхеташ стаг хилчхьана. Чекхдаьлла ду-кх иза. Суна мах бина, со кафир, Хьо хьайн доьзал къотӀалла бина бу, хьайн да-нана къотӀалла дина ду, хӀара дерриг къам къотӀалла дина ду бохург ду-кх иза. Оццул шариӀат ца хууш, и коьрте и ойланаш царна юхкуш, и хьалаца кхин хьекъал долуш стаг хилар доккха хӀума ду-кх. И то хӀинца тешаш боцу цхьаберш тешаш хир бац, хӀара-м кечйина ваийтина, хӀун дийца аьлла, оццул вогӀуш ву аьлла. Иштта диш хир бу шуна юкъахь. Делахь, инзаре тамашийна хӀумаш ду уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла? Хьайн оба лохьа, хьан обан беркат тӀехьаьрча шен дена дайлур дацара те Ӏазап, ялсамане гӀур воций хаьа. Мунепикъ ваша велла и, керста хилла и даг чохь. И вей ша аьлла, цуьнан кӀант веана, я Расулаллах, сайн да вей ас аьлла, ма ве дера. ما دام بيننا نترفق به, вайна юкъахь мел ву, вай кӀеда хир ду цуьнца. لا إله إلا الله محمد رسول الله олуш волу стаг вуй. Хууш хӀума доцуш даг чохь керста ву баха и бохуш. Мунепикъ ву олий стаг вуй. Какое мы право имеем, аьлла пайхамара, хьегӀа а ма делахь иза. Милла шена тӀера оба хьа а яьккхина, хӀа? Хьайн дена тӀехьаьрча. Ӏумар лере веана, я Расулаллах, аьлла, лере, къайлаха. Вай мунепикъ ву аьлла вац и, вай ахь муха до цунна докъа ламаз дан ма ца далле, мегар дац алале, пайхамар. Я Ӏумар, аьлла цо, витахь со Дала сайн елха бакъонца харжамца докъа ламаз аьлла. Им инзаре тамашийна къинхетаме стаг вай. Вайна лиъ аьлла Ӏумар сий, Абу-Бакр Сиддикъ нехан коьртеш ца даьхна? И вайна лиъ аьлла цӀий ца Ӏанийна? 10 гӀазот, 18 гӀазот ду, 20 гӀазот бен да дац? Оцу 10 гӀазотан цхьаллиг цхьа пхи я тур ца кхуш, цӀий тӀадам ца Ӏанош дина дукха. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.